Sopi u le naote ho, tunia kahin seinom le kihil nom u chu, mi tampi in insunga maicham hen lang, houbunga hijongle, Pathen vahchoina ihaman pen u, hollow guitar, acoustic guitar, hi guitar string akhao hi iti kitoh ham ti hi mi tampi boina akihe in, chule u le nao khat le ni in jong, guitar khao hi iti kitoh ham, ahilouva le iti boltoh ding ham ti hi angaichat u toh kilhon in tuni DMS muna konin, thei khamkham in, guitar khao jang toh ding dan hi kahin vetsah ding ahin, hichea hin, ipi hijongle camera kona kibol a kikap ding ahijeh in akicheh lou jong um intin, hijongle kajo chan uva hiche hetthei pen ding ahi, iti kitoh ham ti hi, kahin hilchen ding ahi e, hiche lunglut tah in ana vesoh kei ute ve. Tua hiche amasapen a hi, ajang len pen hiche hi akhao uvin ti taute ho eipa uva dingin, hiche hi number 6, jang gupna pa, hiche hi akhao len pen ahin, hiche toh dan hi thip lou uva ahile, hiche amol hi hung chomdoh pai ji ahi. Hia chu hiche toh tengle, hiche sutlutna hiche lai akeh ahom pa hi, amalang hi ngatsah ding, hiche angsung kitoh chan a khu koilut dingin. Chule kaga seinom chu hin nung lah dong kati. Hiche tohlut phat le, hiche lai atoh aboh khat toh, abul langa kingam nam le lai hiche hita hung kingam den ding. Hilanga ko ho toh ma le cha ahi na. Konkhat chu nasot toh lou uva le hiti khat na khu ma le, lhageng intin, lhai intin, nahet toh dan a nakoi le kimtoh a hita hung doh kit thei ahi. Hia hiche lai kai ching thei tah bol angai in. Chua hin gaveu tin ta kaheng tai, chujouvin hiche atol langa apin asutna pa hi kakoi kit in na, hiche hita kakoi ding. Joule, hiche jong hita katoh bol ding, ahilanga atol langa khu apin ho toh hiche kitoh, akisuhtoh a chah theina ding ahi. Chuchun ti hiche kasuhsot ding lang hi. Hiche kabol le tai. Hilanga sot ding, hilanga hita hi. Ilui ahile. Tua khu jong chah jop nailou na. Le ta kabol kit le. Tua hi chah ta chu. Ajoule kahe tengle avat dungjui a chu na hung khat ding hin tin. Chule aban in hilang hi kichai tan tua hi. Chujouvin hilanga la kit u tevin. Hilanga lah dan jong hi hoitah in nave u tevin. Konkhat in kikhom a hichea guitar itum kigotna acoustic guitar um ho kavetna le akile langa ta kivei loi na. Ahilouva hilanga kona ta kila loi, hita khu asuh tunga kila loi mun chu khu hilou ding ahi. Hia chu hiche lah tengle, hiche akhao hi anoi langa achunga hung koi lou ding. Anoi langa hita khu koi ding. Na, konkhat chun hita hi, asunga hung hetna khat vei ama pei jong pei thei ahi, hita khu na. Koi a pei dan thei ahin, ken alhangpi a katoh ji dan ahi ahile. Hitin kabol jin, chule hichea kona hilanga bang val um khat hi. Hiche nga hi ilui ahile, na hiche khu. Imu soh kei diu ahin, chule hiche hi tin kabol u tin hiche anoi lang pen a koi ding. Aban le hiche langa lui ding hiche. Hitin lui le chun. Hitin lui tin hichea kona hi, hiche hi ipei ding. Pei le chun hita hi na. Chin tin anoi langa hung che ta, hung kijil ta ve ta. Hiche khu. Aban a hung che ding na hiche. Hiche hi lui thei ahi. Hiche phat le hiche hi. Aumdan hi, lai kikah hi. Hiche le. Aban hiche kalui sunga hilanga hung chat um ve ta. Ve kit leu chun na hiche langa hi. Hiche kalui sunga chat hi lang hi. Tai. Themkhat het lut cha langa hi. He ding. Hiche hi. Hi, isot le achat um ve ta, acha dungjui a hiche hi. Sot lut jiji le. Konkhat in sehcha jong akhen in, chu hilou dingin. Isotna le phapen in a sehcha hile la kikhen se thei. Hiche lam dan chu. Hiche number 6 um ding dan na. Hiche hitan, chule, tua hi aban ban a hi. Hiche le number 6 pa hin, aban a number 5 na pa. Hiche pa hi kahin toh kit ding ahi. Hiche vang chu akitoh dan kibang soh kei ahitan. Aban a, lungneng tah a bol angai e, guitar khao kitoh hi. Phat ala ala hi na. Kino lou ding mo bol bol thei poi. Ban le hiche sot lut kit ding langa lui jiji ding. Chuna, chat ji khu. Hiche. Na. Sot lutna bol jiji le, hiche am ta kisuh lou vang le khat ve toh. Nanu la doh kit thei na ta. Achah me ding a. Ban le. Ajo abang bang a chu. Tin le kilo tin. Ako hi. Lai abil abang leo khat um pa hi. Hiche langa kona la kit le, ajo a kala bang bang a chu. La kit na tin na. Guitar khao toh dan jong lungneng ngai, lungneng tah a. He ngai ji, mi lungchom ho abang hilou ahi. Gup toh nga akichai tan, ban le alina pa hi. Idam uva le guitar khao ho hi itobang bang iman uva le pha ham ti ho jong ol ol a phat inei dungjui uva, aban ban a ibol bol jing diu ahi. Hiti chu ahi, number gup ma kipat a khat chan gei hi tua kitoh cha hitan na. Hiche kihe guitar hi tuning kibol pan lou lai ahin, akhao um ding dan. Chule adeh deh a langa kivei dan. Hichu hi tamtah hi boi tah hi la na. Hichu bang hi, konkhat chun hiche tobang a hi kivei jin tin hita kikoi jong khu um jin, hita abol loi jong khu mi um jin tin na ta hi. Hilou vang le. Hita hi bol mo chu ahipoi. Ahivangin, dei vang chu akidei behseh pon hijongle. Eima gel dan dan thu, bol nom dan dan thu hin tin. Hita khao hi val dang lunga ma le hollow guitar khao hi. Tian um in adeh deh a mit jong kisukha thei na. Hetlou kah a ikimeh kha jongle nom lou hi je guitar khao ho hi. Ana na na hi. Ana kitoh kha soh kei hin. Chi hin tin, hiche tete vang ahipoi na. Ahin, hilai hi guitar tuning ibol toh jou phat teng le tan toh thei hi chu ban tan lha in thei ta chu. Bona tua tuning kihe toh lou la hin tin na. Hichu kihe nailou hin tin. Kaose sua mai le hin kisut kha thei. Chule boi thei ahi a chu. Hiche hi, hita ikoi toh ma le apha e kaga ti e boi. Ahile ta koi mo mo de tina jong hi dih lou na. Ahin guitar khao hi, kei vang chun hitin kakoi dan ji pon. Hiche aum dan a le guitar bag ho akoi jongle chun akai set thei in tin. Chule a box ho atoh jongle nong kai jin tin. Ahi a chu iche tan le hoi pen ahi. Hiche che tan na dinga jong hiche hi, guitar khao che tan na, chule chulai hi, hiche hi apin hilai a ladoh na ho ahi na, chule guitar chepa hi kihe ding phat le peina kimang hin. Hiche guitar kihe phat teng le, ahe toh dan ibol teng le vang chu kan sei le hin. Tua hi che tan na kiman dan hi, kibang veve hin chepa hi. Tia hi, che tan pai pai a le thengsat ding pha jeng ahi. Akhuti le guitar chu thengsat in, micha boi um talou na, hoisel ahi jing. Tua hi guitar khao iti kitoh ham ti chu, number gup ma kipat na khat chan gei kitoh chai tan. Abana hi, a key iti hetoh ding ham. A key kihetoh na hi keyboard toh iti hetoh ding ham ti ho jong umin. Chule hiche electronic, a tuner um ahi jeh in chulai a electronic guitar kihetoh na um pa toh jong hin iti kihetoh ham ti chu aban le ibol kit diu ahin chule, chulai a, thihjang khat, ako khat, kikoi hi, akimo koi hi pon, guitar ijam tah ling hung kon kha a, iti nung he jang thei ding ham ti ho jong chu, aban ban cha ibol diu ahin, aban guitar kihe dan ipi ti bol ding ham ti chu kit ding le ibol kit le tauve, kakipah e.